May nilagay akong taan dyan sa kabila, my idol. Parang meron niyang huli, my idol, oh. Yan, oh. Parang meron niyang huli, my idol. Yan, sana, my idol. Sana hindi makawala. Yan. Pupunta pa ako doon, my idol. Idol. Sana mayroon itong huli. Ayan, mga idol, kasili! Oh, thank you, Lord. Nandito ko itinali, my idol, oh. Ayun, my idol. Oh, jackpot. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat, salamat. Lord, thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat. Ayun, my idol, kasili, my idol, oh. Kasili. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat. Mayroong huli ito. Isang kuntaan, my idol. Thank you, Lord. Salamat. Lord, thank you, Lord. Salamat. Salamat, salamat. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat. Yan, jackpot, my idol. Nasaan na ito? Mga 2 kilos. Yan. Nasa 2 kilo ito, my idol. Yan, thank you, Lord. Salamat, salamat. Salamat. Hindi ako na zero, my idol. Meron akong huli isa. Libre na to, my idol. Pangbili ng Pampers. Thank you, Lord. Woo. Thank you, Lord. Salamat. Secured na, my idol. Yes, thank you, Lord. Salamat. Whew. Thank you, Lord. Salamat. Nakahuli na ako ng isa, my idol. Estimate ko dito, my idol, nasa mga 2 kilo. Whew. Libre na, my idol. Pangbili ng Pampers. Thank you, Lord. Whew. Salamat, salamat. Dito rin kami nakahuli ng una, my idol. Yung kasama ko si Basoy at saka si Ingoy.